De nouvo nou rezwenn pour en lot Nouvel Sports. Bonswar e byenveni pour swiv Nouvel Sports ozordi pou antyerman dominen par foutbol. Zisteman, lo kote lokal, bann refri in met zot azour avek bann dernyen devlopman dan sa sports, sirtou kot bann lalwa i konsernen. Pandan 5 zour, zot in aprann bann fason pour donn bann meyer desizyon pandan en match. Sa ti atraver en kour finanse par FIFA pour bann refri ek zofisye match. Pour bann ki kontan foutbol e apresye sa zwe, en refri touzour sa zonm kle deryer bann desizyon pandan en rankont. Kot la bokou parler i kontan, me i osi anmenn keksoz anmer pour serten. Me san en refri dan en rankont ofisyel foutbol, sa i pa kapab ganny zwe. Avek bi ki bann refri Seselwa i kontinyen reste azour avek bann dernyen regleman FIFA ki kontrol foutbol, e pandan 5 zour anba de enstrikter FIFA, Italyen Galvano, ki li son travay i plito konsantre lo zafer fizik, e la i annan en tes kot la bann refri i bezwen kondisyonn zot lekor pli byen pour zot kapab reisi e la ganny akredite pour bann rankont enternasyonal. 14-3. Lo kote bann dernyen sanzman avek serten regleman, osi byen ki lafason pour donn bann desizyon pandan bann rankont foutbol, sa ti pe ganny fer par Seselwa Jason Damour. Sa enstrikter FIFA ti osi pas lo serten amannman dan regleman foutbol. Tou le lannen i annan bann amannman dan lalwa li menm, e i annan bann klarifikasyon ki nou bezwen eksplik bann zofisye pour sa lannen 2022. Konnen lalwa i pran lefe apartir le 1er Zilyet, i pou ale ziska lot lannen si i annan okenn revizyon. Be nou zis keep nou azour avek nenport devlopman ki arive. E nou bezwen sa akoz nenport ki fason nou annan ase refri ki al fer match deor, ki zot bezwen apply sa bann lalwa, akoz menm aseser, komiser, zot lo menm nivo, nou pa pe kapab reste deryer. Kot en pti seremoni klotir sa 5 zour, la Vis Prezidan Komite Federasyon Foutbol, Dolor Ernesta, in demann bann refri pour met an aksyon sa ki zot in aprann pandan sa kour. Nou swete ki zot tou zot reisi. Menm si zot pa reisi, parey mon'n dir o komansman, nou tou nou konnen bokou nou annan lakaz arenye, i annan lapousyer lo nou, nou ale nou kontinyen train pour met nou pare pour lot tes e pour bann match ki pe vini devan nou. Pour lesel fanm dan sa kour refri, Estelle Barreau, li ti'n ganny loner pour fer de mo remersiman anver sa de enstrikter. I krwar ki aprezan i annan en pli bon bagaz dan laspe refri. Tou le 5 zour ti 5 zour vreman enteresan e anrisisan dan plizyer fason. I annan zour kot nou'n fer aktivite pratik, savedir la, sa ki nou'n aprann dan laklas, teori, nou ganny sans pour met li dan bann sitiasyon reel lo laplenn, kot la ki pou vreman konte ler nou pe donn nou bann desizyon. Benefis i vin dan toulede kote, kourt term e osi long term. E sa i lo diferan nivo. Savedir, parey mwan dan mon ka, mon'n fek konmanse, i form bann baz ki pou permet mwan pou ariv pli lwen, akoz sa baz i pou vin bann bon labitid ki mon pou devlop avek, grandi avek, pou al pli devan. Pour bann partisipan refri, zot krwar ki en tel kour in ariv dan sa bon letan, e zot osi zot pe kapab dir zot pe ede anver devlopman foutbol dan Sesel. Kour an zeneral ti fruitful, nou'n aprann bokou keksoz. Parey in dir, ti annan en pe zarenyen nou'n kase. I annan lamannman 2021, 2022, ki nou'n aprann, nou'n pas lo la. E nou'n aprann bokou lo kote lo fizik, nou'n train bokou dan sa 5 zour. E nou fitness test osi ki nou'n fer. Si napa refri, napa foutbol. E nou osi, nou bezwen konn lalwa, tou lalwa. E nou bezwen reste azour avek tou lalwa pour foutbol reste flow e avoid okenn dezapwentman le siporter e osi zwer. En pti portre souvenir alafen sa kour 5 zour. E enstrikter FIFA pour refri Jason D'Amour in konmans travay lo en proze avek Federasyon Foutbol kot bann refri Seselwa i a kapab vin profesyonnel dan sa domenn. E tre byento i pou osi devlop en progranm pour ankouraz bann zenn pour pran en karyer dan refri ki pli tar a kapab anmenn benefis pour zot menm, ensi byen ki foutbol Sesel. Pa surprise si ou vwar nou byento nou pe al lo nivo profesyonnel, en, kanmenm semi, en, akoz parey nou vwar kantite dimoun ki nou annan dan kour, e dan nou lig ki pe vini, lepep Seselwa pa devret sirprann si zot pe vwar en refri enternasyonal ki pe fer nou game, en, akoz nou pe get dan sa lavenir osi, en. E si federasyon i kapab ariv lo sa nivo, e enn kriter ki mon pou for lo la avek federasyon, vi ki mon osi en manm egzekitif, okenn dimoun ki nou pou recruit pour vin refri dan nou lig lokal, zot pou bezwen kapab osi ed nou bann zenn dan lekol pour fer devlopman, akoz ou konnen, ou pou refri apremidi, posibleman, i annan bann moman osi ou pou bezwen donn nou en pti gin sa ki ou annan. Pour ki bann zenn i ganny sa lentere dan refri, dapre enstrikter FIFA, Jason D'Amour, zot pou bezwen konmans en progranm anver devlopman bann zenn refri. Nou mank en pe mendev pour tackle lekol. Me si nou kapab fer sa, si nou ganny, dizon, de, kat refri, i pou bann refri ki deza annan en tre o nivo avan ler nou pou enkli zot dan nou lig. Parey ou konnen, COVID in met nou retar akoz, fransman, depi Zanvye nou ti anvi atak lekol e menm mon'n demann FIFA en kour a sa nivo pour zenn spesifikman. Nou menm fors li pour mwan Desanm. Hopefully, from now ziska Desanm, nou ava ganny ase zenn pour nou kapab met dan sa kour. Se ti deza pase ki Jason D'Amour ti vin enstrikter FIFA, sa ansyen atakan lekip Sesel osi byen ki klib Sunshine, i dir ki pa'n fasil ditou pour ariv sa nivo, me avek determinasyon in kapab fer li. Parkour li menm, i vreman difisil e konplike, en. Enn bann kriter prensipal ki FIFA, ou pou bezwen fer bokou bann Futuro, ki sa ou ganny envite, e sa i pran apepre 2, 3 lannen, i kapab 3, 4 an. Me by the time dernyen panel pou ziz ou, minimum ki nivo ou kapab refri avan ou vin en enstrikter konmela, ou bezwen absoliman minimum fer en Olimpik. Luckily, mon ti kapab fer li 2012. Apre mon'n rat de trwa sans pour mon fer go World Cup. Me sa i enn bann main kriter konmela, en, akoz vreman teknik. Mon'n en refri FIFA pour apepre 12 an. Mon'n en elite refri CAF pour 6 an. E tou sa bann bagaz, ou'n ase aprann konman en refri, letan ou pe get louvraz ki bann enstrikter pe fer. Wi, i annan ankor louvraz pour mon fer, me selman apre sak kour, ou war ou pe bouz pli devan. Ou konnen, ou pli konfortab, ou pli annan konfidans. Jason D'Amour in dir kot in arive ozordi merit annan remersiman pour bokou ki'n ed li pour kapab fer sa parkour ase dir me enteresan. D'Amour an se moman i lo en misyon Ghana. Sa lantant ki mon annan avek kot mon travay, Turnkey Solution, fransman, mon pou dir ou, mon siperyer, Mister Nancy, in ed mwan kantite. I touzour la pour mon bann release. OK? I pa'n zanmen, zanmen pour le moman anpes mwan, in touzour asiz ek mwan pour dir mwan ki Jason, ou konpran? Ou konnen, foutbol i ou, e i touzour pous mwan, i touzour ankouraz mwan, me selman zong ki, konnen, ki mon fer en pei fyer, e mon pou touzour grateful lo sa nivo. Byen vwala, nou a dir felisitasyon Jason D'Amour pour sa ki in akonpli dan foutbol, e esperon ki bann zenn la ater la deor i swiv dan son legzanp, e ki petet a lavenir Sesel nou pa ava ganny zis enn, me de trwa osi bann zofisye FIFA. Mersi byen pour swiv Nouvel Sports.